Azarie, stant impins, al preà cussì e vierzint la sô bocje framieç dal fûc, al disè: Benedet sêstu, Signôr, Diu dai nestris vons, il to non al merite laudât e glorificât tai secui, parcè che tu sês just in dut ce che tu nus âs fat. Dutis lis tôs voris e son veris, lis tôs stradis e son dretis, e ducj i toi judicis e son veretât. Tu âs operât cun justizie in dut ce che tu âs strucjât sore di nô e sore de citât sante dai nestris vons, Gjerusalem. Parcè che tu âs fat dut chist cuntune sentince juste, par vie des nestris colpis. Propit, o vin pecjât, o vin vude tristerie, cuant che si sin slontanâts di te. O vin pecjât un disordin in dut, no vin ubidît ai toi comandaments, no ju vin metûts in vore e no vin fat daûr che tu nus vevis comandât, par che nus les dut ben. E cumò, dut ce che tu nus âs mandât e dut ce che tu nus âs fat, tu lu âs fat seont une sentence vere. Tu nus âs metûts tes grifis dai nestris nemîs, cence leç e piês dai triscj, di un re cence justizie, il plui trist che al è su le tiare. E cumò, nô no podìn nancje vierzi bocje. Vergogne e disonôr ur à tocjât ai tei fameis e a chei che ti adorin. Joi, no sta bandonânus par simpri, par afiet dal to non, e no sta rompi il to pat. No sta slontanâ di nô il to bon cûr, par vie di Abram, to amì, di Isac, to servidôr, e di Israel, to sant, che tu ur âs fevelât disint di moltiplicâ la lôr dissendence, come lis stelis dal cîl e come il savalon che al è su le rive dal mâr. Joi, Signôr, o sin deventâts i plui piçui rispiet a ducj i forescj, o sin umiliâts sun dute le tiare, vuê, par colpe dai nestris pecjâts. In chist moment no vin ni princip, ni profete, ni sorestant, ni olocaust, ni sacrifici, ni oblazion, ni incens, ni un lûc par ufrîju denant di te par cjatâ bon cûr. Ma pal nestri cûr pintût e pal nestri spirt umiliât, che o podìn cjatâ acet come cun olocaust di rocs e di taurs, e come cun miârs di agnei di grasse. Che e sedi chiste le nestre ufierte denant di te in chist moment, di fâ le presince di te, parcè che no 'nd è vergogne par chei che si fidin di te. E cumò, nô ti vignìn daûr cun dut il cûr, o vin timôr di te e o lin cirint la tô muse. No sta cuvierzinus di vergogne, ma tratinus seont il to bon volê e seont la ricjece dal to bon cûr. Deliberinus pe tô potence, che e je un spetacul, e dai glorie al to non, Signôr. Che a cessin invezit svergognâts ducj chei che ur fasin male graciis ai tei fameis, che a sedin colmâts di vergogne e la lôr fuarce che e vegni crevade, parcè che no puedin fâ plui nuie. Che a cognossin che tu, Signôr, tu sês l'unic Diu, plen di glorie sun dute la tiare. Ma i servidôrs dal re, che ju vevin butâts dentri, no sostavin di scjaldâ la fornâs cun nafte, cun pêts, cun stope e cun stecs. Le flame e leve sù parsore de fornâs fin ta 49 comedons. E slargjantsi e brusà i caldeos che si intivarin dongje de fornâs. Ma l'agnul dal Signôr al lè jù te fornâs cun Azarie e cui soi compagns, e al sovà fûr de fornâs li flamis dal fûc. Fasint deventâ il for tant che un lûc svintulât, come che e soflàs la bueresine. Il fûc nancje ju sfilià, no ur fasè nissun mâl di sorte e nissun dolôr.